Halo guys, masih ketemu lagi dengan saya, Caci. Nah, pada kesempatan kali ini guys, Caci pengen buat video tutorial cara gimana membuat efek teks ketik ya guys ya. Nah, di sini kalian wajib mempunyai aplikasi yang namanya KineMaster guys. Aplikasi ini kalian bisa download langsung di Play Store dan itu gratis guys. Yang belum subscribe langsung aja klik tombol subscribe dan loncengnya guys, supaya kalian mendapatkan info updatean langsung dari Caci guys. Gak usah lama-lama lagi guys, kita langsung tonton videonya sampai habis. Oke guys, kita sudah masuk di tampilan KineMaster. Langsung aja kalian pilih new project icon plus yang tengah ini guys. Lalu kita masuk ke rasio 16:9. Nah, lalu kita pilih media. Nah, di sini banyak macam-macam untuk backgroundnya ya guys ya. Nanti kalian bebas pilih sesuai kebutuhan kalian, atau nanti kalian bisa pilih video yang nantinya mau dimasukin untuk teksnya. Nah, di sini Caci kasih contoh untuk ambil background warna hitam guys. Kita checklist. Untuk durasinya kita panjangin dulu guys. Mungkin sekian cukup ya guys ya. Nah oke. Langkah selanjutnya kalian masukin tulisan teks guys. Nah, teksnya kalian bisa pilih masuk ke lapisan. Nah, untuk ini kalian pilih teks. Oke, kalian bebas nanti mau ngisi teksnya seperti apa sesuai kebutuhan juga. Nah, di sini Caci contohkan. Nah oke guys, ini Caci kasih contoh teksnya seperti ini. Kita kecilin dulu guys, kita sesuaiin dulu. Oke. Nah, di sini kita panjangin dulu ya guys. Kita samain sama yang di atas. Nah, lalu kalian masuk ke animasi masuknya guys. Nah, kalian pilih usap ke kanan guys. Nah, di sini untuk speednya kalian perlambat aja. Caci contohkan ambil yang ini 6,5 guys, 6.5 ya speednya ya. Oke, kita coba dulu play. Nah, seperti ini guys. Nah, di sini kita masukin untuk efek soundnya. Untuk efek sound mesin ketiknya kita masuk ke audio. Lalu kita pilih untuk ini suara mesin ketik. Nah, kita checklist. Oke, kita coba. Nah, di sini kita potong guys untuk soundnya ya, soalnya kan sudah selesai untuk tulisannya. Kita pilih icon gunting, pangkas ke kanan playhead. Nah, seperti ini guys. Oke, kita coba sekali lagi. Nah, seperti ini guys. Nah, langkah selanjutnya kalau sudah selesai kalian bisa save. Kalian pilih icon pojok kanan atas ini guys. Oke guys, kalian pilih projectnya tadi. Nah, kalian pilih icon 2 dari kiri guys, icon save ini. Nah, ini untuk kualitasnya Caci contohkan ambil yang paling atas guys, paling bagus. Kita pilih ekspor. Nah, kalian tunggu sampai loadingnya selesai ya guys ya, dan nanti hasilnya seperti ini guys.